Margan tú ar catíí bhfuil an tUltach an tá sé an ní amháin le hardan a thuirt de lucht na Gaeilge ach beidir le guth a thuirt dífa cumáid. So rudí a bhain leis an Gaeilge ach go háirithe rudí cos le ach na Gaeilge agus idithe sa Gaeilge agus ag leithniú amachchan sin carta daoine agus carta minlí cumáid. So bhí na rudí sin go mór chun cin a gine agus is minic go raibh golóir alton faoi neamhspleatha san Alban nó neamhspleatha sa Cataláin. So waithimid na macalaí sin de rudí cóithreoir a bhí ag tarlú i ddíortha eile. Bhí coppla rud an agus bígan dú síos agus bheith ar má bhhaicna bheith rud agus tá is mitú ach go háire fao rudí costal leis an sos cogaí agus an próisis síochanna nuair bhí daine ag chur a chéile. So ag an fáinte sin bhí méall de síos le daine a bhí ar an Ward agus Lordslafa agus beidir fáil amach chédé hílann daine sa dóis go méo ní amháin smúidú daine den amháin an ach go méo smúidú an phobal níos mó an agus sin mar scríbh méid an cin sin beidir a bhí níos táhachtí na cineala.